Yie Dangc Fuc Nernh, yiem Laauh Guoqv deic-bung. Ih hnoi gorngv wuov maaih ziangh hoc longx daaih taux naaiv Jangx-Fai Saengv, Huaanh Jaang Nquinc, daaih taux naaiv mienh muoz dangc zoih yienx zipv taux yie mbuo gengh dorh duqv mienh muoz daaih zorng duqv nzueic, yaac gengh zipv duqv longx gau. Gorngv wuov mbuo cuotv seix daaih zungv gaengh buatc jiex ndongc naaiv, zipv duqv hlo, zipv duqv nzueic, zipv duqv kuh mangc. Yie daaih duqv i baan nyei loh. I baan benx da'nyeic baan. Daauh baan wuov zanc 2019 norm hnyangx-daauh, zih hlaax, yie caux Dangc Fuc Nyuonh dorngh daaih taux naaiv. Wuov baan wuov ninh mbuo daaih taux, mv gaengh duqv yiem mv kang dorngx. Ih zanc naaiv wuov zanc baan wuov daaih taux mingh yiem wuov jiex kang dorngx orqc, zoih yienx gorx, zoih gueix gorx zipv bieqc wuov jiex kang. Wuov zanc wuov baan wuov, biauv jauv haaix zoux daaih mv gaengh ndongc ih nzunc nzueic. Ih nzunc naaiv zoux daaih aengx gauh nzueic jiex loz. Zoux daaih yaac biauv mangc gaax mv deix yaac siang nzengc. Naaiv ga'ndiev yaac dimc siang nzengc siang-dorngx. Zoux daaih yaac nzueic yaac nzengc. Zoux daaih gorngv wuov deic-bung yaac gengh haih zorng duqv biauv, zorng duqv wuov jauv nzueic siepv gau, 4 hnyangx, hnyangx-daauh hnangv, yaac peux camv gau, gengh se mv buatc jiex haaix norm deic-bung haih zoux duqv ndongc norm deic-bung, haih zorng duqv nzueic siepv duqv ndongc naaiv. Naaiv Zong Guoqv deic-bung naaiv yaac gengh maaih buonv-zinh camv. Ninh mbuo hungh jaa yaac gengh ceix duqv mungv nzueic. Zoux daaih ih nzunc naaiv mbuo mingh haaix norm deic-bung yaac zungv mv buatc maaih ndongc norm nzueic jiex. Ih nzunc naaiv daaih aqv, ndiepv mungv haaix ndau yaac jaai-horngc, haaix ndau jauv-hlen yaac nzueic nzengc. Daaih hnangv nor daaih buatc hnangv naaiv liuz, mbuo buatc hnangv naaiv se daaih gorngv hnangv naaiv bun wuov deic-bung mienh camv lomh nzoih duqv haiz, lomh nzoih duqv hiuv. Haaix dauh gorngv heuc mv buatc jiex Zong Guoqv deic-bung nzueic, ih zanc naaiv njongh daaih mangc. Weic gorngv nzuonx nqaang wuov mbuo daaih yaac mv gaengh ndongc ih zanc mv norm hnyangx-daauh naaiv. Ih hnyangx naaiv se zeiz gorngv wuov guei maux hnyangx, 3 hlaax 13 hnoi aqv. Se daaih hnangv nor, tov laengz zingh.